Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрнар районӗнче кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн тӳлемен парӑм 18 миллион тенке ҫитнӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах тупӑш илекенсем пулмалла мар. Ҫакна пурнӑҫлама республика шайӗнче программа йышӑнӗҫ. Чӑваш пикисем пултаруллӑ та ӗҫчен, ӑслӑ та хӳхӗм. Ҫакна вӗсем Раҫҫей чӑваш пики тупӑшура кӑтартса пачӗҫ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах тупӑш илекенсен республикӑра пулмалла мар. Олег Николаев республика правительстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Ӑна пурнӑҫлама вара регион шайӗнче программа йышӑнӗҫ. Шел те, хальлӗхе Чӑваш Енре пурӑнакансем тупӑш енӗпе Раҫҫейри чи япӑх регионсен йышӗнче. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе 212 пин ҫын е халӑхӑн 17 проценчӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен те сахалрах тупӑш илнӗ. Ку кӑтарту юлашки вунӑ ҫулта улшӑнман. Кӑҫал Чӑваш Ен социаллӑ контракт программӑна пурнӑҫлакан пилотлӑ регионсен йышне лекнӗ. Ӑна ӑнӑҫлӑ ҫитес ҫултан Раҫҫей анлӑшӗнче сармалла тесе йышӑннӑ. Вӑл йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна тӗллевлӗ пулӑшса тупӑшне ӳстерме е хӑй ӗҫне пуҫарма май парать. Олег Николаев ҫакна вӑлта панипе танлаштарчӗ. Кӑҫал 5000 яхӑн ҫын социаллӑ контракт алӑ пуснӑ пулсан ҫитес ҫулсенче ку кӑтарту тата та ӳсмелле. Кӑҫал коронавируса пула пач тупӑшсӑр юлнисем те сахал мар. 2019 ҫулта статистика кӑтартӑвӗсемпе 28 пин ҫын ӗҫсӗр пулнӑ. Вӗсенчен 4000 ытларахӑшӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта шутра тӑнӑ. Кӑҫалхи кӗркунне вара вӗсен йышӗ 36 пине ҫитнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килекенсен шучӗ ҫичӗ хут ӳснӗ. Ҫакна, паллах, унта регистрациленмелли йӗркене ансатлатнипе, ҫакна интернет урлӑ тума май пуррипе тата хушма пулӑшупа тивӗҫтернипе те сӑлтавламалла. Ӗҫсӗррисен 65 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ е професси илнӗ. Вакансисенчен пысӑк пайӗ вара ятарлӑ пӗлӳпе ҫыхӑнман. Ытларах тирпейлӳҫӗсем, хуралҫӑсем е хушма рабочисем кирлӗ. Строительство тата тирпейлекен промышленноҫра та ӗҫлекенсем ҫителӗксӗр. Инвестици программисем, маларах асӑннӑ социаллӑ контракт, паллах, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, ҫынсен тупӑшне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Анчах вӗсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарса пурнӑҫламаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫыннӑн тупӑшӗ ку е вӑл программӑна хутшӑннӑ вӑхӑтра кӑна ан ӳстӗр. Малалла вӑл ытти проектсене хутшӑнса е хӑй ӗҫне малалла аталантӑр, е карьера пусмипе хӑпартӑр. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен вара ӗҫсӗррисен шутне коронавирус умӗнхи тапхӑртипе тан антарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Вӑрнар районӗнче каллех пушар. Хальхинче кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн тӳлемен парӑм пухӑнса кайнӑ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӑл 18 миллион та 600 пин тенкӗпе танлашать. Ун сӑлтавне тата йывӑрлӑха татса памалли майсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уҫӑмлатрӗ. Тӗп парӑм 18 миллион та 200 пин тенкӗ ӑшӑпа тивӗҫтерекен «Теплокомфорт» организацин пухӑнса кайнӑ. Ытларахӑшӗ 2014-15 ҫулсенче йӗркеленнӗ. Ҫак ситуаци пӗр ҫын ҫак ӑшӑ паракан темиҫе предприятийӗнче хӑй пӗтӗм ҫӗрте пуҫлӑх тата ҫаксен хуҫи пулни пирки пулса иртнӗ. Курӑнса тӑрать ӗнтӗ, ҫак ӗҫе вӑл ятарласа тунӑ ӗнтӗ, укҫи-тенкине шел пулин те аякка кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та 2017 ҫулта ҫак енӗпе уголовнӑй енӗпе ӗҫ те пуҫланӑ. Анчах та шел пулин те ӗҫӗ питӗ вӑраха кайнӑ. Паянхи куна та вӗҫне ҫитереймен. Теплокомфорт организацин халӗ ҫӗнӗ хуҫа пулин те малтанхи паян та нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑрас енӗпе ӗҫлет. Ҫавӑнпа кӑлтӑксем кирек хӑш вӑхӑтра та сиксе тухма пултараҫҫӗ. Следстви органӗсен ҫак енӗпе тӗплӗнрех тӗпчемелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫак лару-тӑру пирки Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ пӗлмест те. Хваттерсенче ӑшӑ теҫҫӗ вӗсем. Газ светсем тӳлесе пурӑнатӑр-и газ укҫине? Тӳлесе пурӑнатпӑр. А вара мӗнле ҫак парӑм пулса кайнӑ-ши? Мӗнле парӑм? Ӑшӑ, ӑшшине питӗ лайӑх параҫҫӗ. Ӑшӑ питӗ ӑшӑ. Сӗт укҫи тӳлесе, газ укҫи тӳлесе тӑратӑр ӗнтӗ? Газ укҫи ежемесячно, чтоб манра парӑм ан пултӑр, сразу веҫ тӳлесе тӑрап. Теплокомфорт парӑмӗ пирки илтмен ӗнтӗ эсир? Ҫук илтмен. Эпир ҫак поселокран. Так ҫакӑнта сирӗн теплокомфорт пӗрлешӳпе илтнӗ эсир ун пирки? Илтнӗ. Вот все, парӑма кӗрсе кайнӑччӗ вот, кӗрсе ун. Ну, ун пек сӑмахсене ӗненместпӗр эпир. Вӗсем хӑйсенне пӗрле эпир хамӑрӑнне пӗрле пӗр. Тесе каласа пире. Ой, ун пеккине каламастпӑр. Эпир ыйтакансенчен иккӗшӗ кӑна пӗрлешӳ парӑмӗ пирки илтнӗ. Анчах та камера умӗнче пӗр сӑмах та каламарӗҫ. Хальлӗхе хваттерсенче ӑшӑ пулсан тепӗр темиҫе ҫултан тепӗр ҫивӗч ыйту сиксе тухма пултарать. Сӑмах ӑшӑ пӑрӑхӗсем пирки пырать. 2016 ҫулта вӗсене ҫӗнетме, юсама килӗшӳ ҫырнӑ. Анчах та пӗр ӗҫ те туман. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене, шел пулин те, парӑмсем кӑна мар, тогда ҫак концессионное соглашенине вот унчченхи хуҫи вот. Инвестици суммисене питӗ пӗчӗк шайра кӗртсе хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та халь ҫӗнӗрен килнӗ ҫынсем ҫак инвестицисене нумай тума пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн, паллах, ҫак соглашение кӗртнӗ май ҫак инвестици суммисене нумайлатма май парса вара ҫак пӑрӑхсене те тата ытти ӗҫсене те туса пыма пултарма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Саккунпа килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене пурӑнмалли вырӑн ҫук пулсан 18 ҫулта патшалӑхӑн хваттерпе тивӗҫтермелле. Анчах 400 ытла ҫамрӑк 23 ҫултан та иртнӗ. Кил-ҫуртлӑ ҫапах пулайман. Тӑлӑхсене вӑхӑтра хваттерпе тивӗҫтерме мӗн чӑрмантарнине тата ҫак йывӑрлӑхсене мӗнле татса памаллине право йӗркине пурнӑҫлас енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑра тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасен йышӗ 2047 ҫынпа танлашать. 1499-шӗн тӳлевсӗр хваттер е ҫурт илме ирӗк пур. Вӗсенчен 433-шӗ 23 ҫултан иртнӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ҫамрӑксен хваттерсене паян суд урлӑ шыраса илме тивет. 378 суд йышӑнӑвӗпе раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 119-шне пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Хваттер илеймен тӑлӑхсен пысӑк пайӗ Шупашкартан. Сӑлтавӗ – хваттер туянма хысна уйӑракан укҫа ҫителӗксӗррипе те, тӑваткал метр хакӗ ӳснипе те тӑлӑхсен йышӗ ҫулсерен пысӑкланса пынипе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал хыснаран 331 хваттерлӗх 383 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 246-шне туяннӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. 2020 ҫул вӗрентӳ тытӑмӗшӗн ҫӑмӑлах пулмарӗ. Кӗске хушӑра ӗҫе дистанци мелӗпе йӗркелеме тиврӗ. Шкул ачисем те, вӗрентекенсем те ҫак тӗрӗслев витӗр тухрӗҫ. Ҫакна паян ҫирӗплетсех калама пулать. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ҫулталӑк кӑтартӑвӗсемпе паллаштарас тӗллевпе пресс-конференци ирттерчӗ. Сӑмах май, унта та онлайн-мелпе хутшӑнакансем пулчӗҫ. Ку робот Коля ятлӑ. Ӑна робототехника кружокне ҫӳрекенсем пуҫтарнӑ. Малашне вӑл пурнӑҫлакан ӗҫсем тата та нумайланӗҫ. Ак ҫакӑн йышши шлюзсем вара инкекрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе гидроэлектростанцисенче усӑ курма пулать. Биологи урокӗсенче те ачасене пӗрре те кичем мар. Пирогов сӗтелӗпе усӑ курса вӗсем кардиограмма, томографи тума пултараҫҫӗ, юн ҫул ҫӳревне вӗренеҫҫӗ. Компьютерлӑ микроскоппа тӗрлӗ ӳсен-тӑрана шалтан тишкереҫҫӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем иртнӗ вырӑнти ҫӗре илсе килсе лабораторири тӗпчевсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ нумаях пулмасть уҫӑлнӑ 65-мӗш шкул вӗренекенӗсен ҫитӗнӗвӗсенчен пӗр пайӗ ҫеҫ. Кун пирки журналистсене тата интернет уҫлӑхӗнче ларакансене вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева пресс-конференцире паллаштарчӗ. Ҫулталӑкра тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ вӑл. Чӑваш Енре 414 шкул, 145 пин ача куллен парта хушшине ларать. Кӑҫал хальхи йышши шкул проектпа килӗшӳллӗн Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ шкул кун ҫути курчӗ. Куславкка районӗнчи Куснарта та 165 шӑпӑрлан ҫӗнӗ классенче вӗренме пуҫларӗ. Муркаш районӗнчи Кашмашра 108, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра шкул ҫумӗнче 120 вырӑнлӑ хушма ҫурт, Шупашкарта Сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗсем тума пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре те ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хута яма планланӑ. Ялсенче 42 пӗлӳ ҫуртӗнчи ҫитӗнӳ лапамӗ центрсем алӑкӗсене уҫнӑ, 22 спортзалне юсаса ҫӗнетнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш таран тӳлевсӗр апат ҫитерме пуҫланӑ. Ҫавна май чылай ҫӗрте апат-ҫимӗҫ блокӗсене юсанӑ, ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалах «Земство вӗрентекенӗ» программа хута кайнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк вӗрентекен пӗрер миллион тенкӗ илнӗ. Вӗсенчен пӗри Архангельск облаҫӗнчен Ҫӗмӗрлене куҫса килнӗ. Теприсем Шупашкартан ытти ялсене вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ольга Шарикова ачаранах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗр иккӗленмесӗрех Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулне суйласа илнӗ. Хӑй те ҫак районта ҫуралса ӳснӗ те кулленхи ӗҫе Шупашкартан ҫӳреме тивни те хӑратман. Мана ытларах кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килӗшет, мӗншӗн тесен вӗсем интересленсех акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Уроксенче эпир вӗсемпе вылятпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Вӑйӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗсене акӑлчан чӗлхине вӗренме тата ҫӑмӑлрах. Шкул ачисене малашлӑхра професси суйласа илме пулӑшасси аслисен тивӗҫӗ. Электротехника, IT-тытӑмсенче ӗҫлекен ҫамрӑксем кирлӗ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе ятарлӑ программа хатӗрлетпӗр. Инженер класӗсем уҫма палӑртатпӑр. Ачасене пӗчӗкренех ырӑлӑха, кӑмӑл-сипете хӑнӑхтарма тӑрӑшмалла терӗ министр Алла Салаева. Ку ҫитес ҫулхи ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Регина Кубайкина, Александр Отеков, Республика. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Кӑҫалхи уява йышлӑн пухӑнмасӑр паллӑ тума тивӗ. Чир-чӗре сарӑлма парас мар тесен сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Анчах каникул вӑхӑтӗнче ытти сӑлтавпа тухакан инкексенче те упранмалла. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура аса илтерчӗҫ. Унта пушар тухасран, синкер ларуран сыхланас тӗлӗшпе еплерех ӗҫ-пуҫ йӗркеленине сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи юмаха ытларах ачасем кӗтеҫҫӗ. Анчах та кӑҫал вӗренӳ ҫурчӗсенче йӑлана кӗнӗ калӑпӑшлӑ уявсем пулмӗҫ. Шкулсенче пӗчӗк ушкӑнсемпе чӑрӑш тавра ҫаврӑнӗҫ, шкул ӳсӗмне ҫитменнисем валли хӑйсен ушкӑнӗсенче савӑнӑҫ самантне йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр мероприятие онлайн мелпе ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче чылайӑшӗ салют, фейерверк, пиротехника таврашӗпе усӑ курма ӑнтӑлать. Киленӗҫ саманчӗ инкек енне ан ҫаврӑнтӑр тесен кунта та хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла, аса илтерчӗҫ ларура. Салют таврашӗ яма ятарлӑ вырӑнсем пулмалла. Ҫавӑн пекех вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн тата йӗркене пӑхӑнса сутассине тимлемелле. Хӗллехи тапхӑрта ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ куракансен шучӗ ӳсет. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствӑн Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Николай Петров палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 1016 пушар тухнӑ. 74 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Чылай чухне пушар сӑлтавӗ электроприборсемпе тимлӗ пулманни. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн тепӗр пӗлтерӗшлӗ уяв – Кӑшарни. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫак пулӑма еплерех йӗркелессине коронавируспа кӗрешме йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче сӳтсе явма палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Пултаруллӑ та ӗҫчен, ӑслӑ та хӳхӗм хӗрсем Раҫҫей чӑваш пики фестиваль-конкурсра тупӑшрӗҫ. Кӑҫал вӑл онлайн мелпе иртрӗ. Унта республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи 21 пике хутшӑнчӗ. Хальхинче хӗрсен пултарулӑхӗпе куҫа-куҫӑн паллашма тӳр килмерӗ пулин те фестиваль ҫав-ҫавах хӗрӳ иртрӗ. Сумлӑ ята ҫӗнсе илес текенсен маларах конкурс ачисене видео ӳкерсе тӳресем патне ҫитермелле пулнӑ. Пикесем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе вӗсем хальхинче тутанса пӑхаймарӗҫ, ӑна мӗнлерех хатӗрленине курса хакларӗҫ. Чӑн та, кун пек кам пӗҫерни пирки иккӗленӳ пулмарӗ. Раҫҫей чӑваш пики 2020 кам пулни паллӑ. Вӑл хисеплӗ куракансем Канаш район пики Анна Беллиева тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӑна та саламлас килет. Раҫҫей чӑваш пики 2020 Канаш район пики Анна Белиева. Анна Белиева Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл 10-мӗш класра вӗренет. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ пике тӳресемпе куракансене хӑйне евӗрлӗ видео ӗҫсемпе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан чӑкӑт пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ. Эпӗ те чӑвашсен йӑли-йӗркине асра тытса чӑкӑт пӗҫерсе килтӗм ҫак конкурса. Уйран уҫларӑм, мӗншӗн тесен чӑкӑта уйранпа сыпса ҫиеҫҫӗ. Мана ҫак ӗҫре асанне пулӑшрӗ. Паллах, Раҫҫей чӑваш пики 2020 конкурсра ҫӗнтерессе шанман, анчах та конкурса тӑрӑшса, хавхаланса хатӗрлентӗм, малти вырӑна тухас тесе ӗмӗтлентӗм. Ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ те тесе шутлатӑп. Вице-пике ята Шупашкар хулинчи Виктория Леонтьева тивӗҫрӗ. Тарават пике Шупашкар хулинчи Инесса Шашкина пулчӗ. Чӑваш Ен тулашӗнчи илӗртӳллӗ пике ята Чӗмпӗр облаҫӗн хастар хӗрӗ Алина Борисова ҫӗнсе илчӗ. Куракансем килӗштернӗ пикене интернет-сасӑлавпа палӑртрӗҫ. Вӑл Елчӗк районӗнчи София Ананьева пулчӗ. Уява пикесем те куракансемпе танах килӗсенчен интернет урлӑ пӑхса ларчӗҫ. Мала тухнине ҫирӗплетекен паллӑсемпе парнесене вӗсем патне часах ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Салманов. Чылайӑшӗ ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем туянма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пӗр-пӗр лавкка сертификатне парнелени ӑнӑҫсӑр япала илессинчен упрать. Кун пек карттӑсемпе унта кӑтартнӑ вӑхӑт иртсен те тӳлеме юрать иккен. Ҫак тата саккунри ытти ҫӗнӗлӗхсемпе Гарант Шупашкар пӗрлешӳ паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп, кӑларӑм хыҫҫӑнах тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра тӗл пулӑпӑр. Пурлӑха ҫӑмӑллатнӑ майпа регистрацилемелли йӗркене 2026 ҫулччен тӑснӑ. Кун пирки калакан саккун раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Енчен те патшалӑхӑн пӗрлехи пурлӑх реестрӗнче ҫӗр лаптӑкне харпӑр хӑй пурлӑх шутне кӗртмен пулсан патшалӑх регистрацине ансат мелпе тума май пур. Ҫакна валли ҫӗр лаптӑкӗн хучӗсем тата ятарлӑ план ҫеҫ кирлӗ. Техплана ҫӗр хуҫи хатӗрленӗ деклараци тӑрӑх тӑваҫҫӗ. Допускается осуществление. Ял чиккинчи дача тата сад лаптӑкӗн хуҫи 2018 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 4-мӗшӗччен юсав е реконструкци пуҫланӑ пулсан кун пирки 2026 ҫулхи пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗччен вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органне пӗлтермелле. Ун чухне строительство пуҫлама тата ҫуртпа усӑ курма ирӗк илмелле мар. Тепӗр улшӑну банк карттисене пырса тивет. Вӗсемпе усӑ курмалли вӑхӑт тухнӑ пулсан та 2021 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен укҫа илме, лавккара тӳлеме май пулӗ. Раҫҫей банкӗ ҫакӑн пек хушу кӑларнӑ. Анчах ҫын карттӑпа усӑ курасшӑн мар пулсан вӑл ӑна хупма пултарать. Ҫавӑн пекех пӗр-пӗр лавккара тавар туянма парнеленӗ карттӑсен усӑ курмалли вӑхӑт пулмалла маррине те аса илтерет Гарант Шупашкар. Роспотребнадзор палӑртнӑ тӑрӑх, парне картти аванс тӳленине ҫирӗплетет. Саккунпа килӗшӳллӗн сутуҫӑ вӑхӑтра усӑ курман парне сертификатне йышӑнмасан ку саккуна пӑсни пулать. Кун пек тӗслӗхсенче суд яланах сертификат хуҫине хӳтӗлет.